Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika unay umabuso no dimo kayat ti mairubo." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Bayaw! Agbalbalsigka met gayam. Ay, wen, ipag. Adda kadi ibagam kaniak? Ay, busy ka met gayam, bayaw. Agpakpakaasiak koma kenka nga imanehom diay kotsemi. Ta adda biit mapanko gatangen idiay ili. Ay, kasta kadi, ipag? Ala ngarud. Urayennakon idiay balayyo, ta agpellesak la biit. Ay, agyamanak ngarud, Bayaw Waldo. Imanehok kano diay kotse ni adingmo, baby. Isu nga nagpellesakon a. Sika manen ti mangimaneho iti kotsena? Saanmo pay a nalpas diay balbalsigem? Mabiit la siguro a mapan gumatang iti masapsapulda. Ituloyko inton madamdama ti agbalsig, baket. Wen a, ngem un-unaem metten diay kabsatko ngem ti trabahom ditoy balay. Baket, diak kayat nga adda maibaga dagiti kakabsatmo kaniak. Isu nga no ania met ti ipatrabahoda a ket aramidek a. Pimmanaw ngamin diay asawa ni baby, gapu ta adda saanda a nagkinnaawatan. Ita, sika ti agmaneho iti kotseda. Baybay-am latta kadin. Ti napateg, makatulongak ken awan ti sabali a maibagada kaniak. Ay, mabisinakon. Nagbayag metten a rummuar iti dayta ammo ni ipag, baby. Sa pay nagadu ti nabati a trabahok idiay balay. Kitaek man ti oras. 3 nga orasko gayamen nga agur-uray. Ay, sadino nga iti, ay, adda ita met gayamen. Isun ti agturong ditoy nagparkingak. Ngem awan met ti imetna a ginatangna. Ania ngay ti inaramidna dita mall, ta apay a nagbayag? Urayek lattan. Ay na. Ay, agyamanak. Nakapanganak met laengen, Remy. Apay, dinaka pinakan ni baby a kabsatko? 3 nga orasyo idiay ili. Saan ngarud. Nabisinanak a talaga a nangur-uray kenkuana. Ket ania ngay dagiti ginatangna idiay mall? Maysa a lipstick ken sabon a pagpapudaw. Ania? Dayta laeng ti napanna ginagara idiay mall ket bimmayagkayo iti 3 nga oras? Ay, diak ammo iti daydiay a kabsatmo. Kunak a no mabiitkami laeng. Ta isu met ti imbagana. Aglablabesen daydiay a baby. Isu met la gayam a pinanawan ti asawana gapu iti kasdiay nga ugalina. Naglaing nga agibaon. Imbag koma met no adda tangdanmo a nangimaneho iti kotsena. Baybay-am kadin. Ti napateg, nakatulongak kenkuana. Wen a, ngem nataktakka iti trabahom. Adu pay ti mabalinmo nga aramiden ditoy balay. Dika lattan agsasao, baket. Nasingpetka ngamin unay ket isu a nalakadaka nga ibabaon. Ulitek manen nga ibaga, baket. Makibagayak kadagiti pamiliam tapno awan ti ibagbagada kaniak. Agaramidak iti kulongan ti manok. Sayang dagitoy kayo no maitambak la dita igid. Ay, aramidek laengen a kulongan ti manokko. Waldo! Ay. Dakayo met gayam, Tatang. Wen, barok. Adda met gayam ti ar-aramidem. Wen, Tang, agar-aramidak iti kulongan ti manok. Apay, adda ibagayo? Koma a, ngem busy ka met gayam. Ibagayo lattan, Tatang. Ania ngamin daydiay aya? Imanehom koma diay tricycle mi, ta adda mapanko gatangen idiay ili. Ah? Mabalin kadi? Sige, Tatang. Ituloykonton inton madamdama ti ar-aramidek. Ay, itulodkayo pay ngarud iti papananyo. Ay na, agyamanak, barok. Nay, nakapelleska manen, Waldo. Adda kadi manen papanan ni baby a kabsatko? Ni Tatang ti immasideg kaniak itay. Imanehok kano ti tricycle da ta adda biit gatangenna idiay ili. Ngem kasanon diay ar-aramidem a kulongan ti manok? Ket ituloyko inton sumangpetak. Ala, mapanka ngaruden. Amangan no ur-urayennakan ni Tatang. Wen, baket. Tatang, kunak no idiay ili ti papananta. Ditoy met pallutan. Wen, Waldo, dimo ibagbaga ken ni Remy nga anakko a makipalpallutak. Ania? Agunget daydiay no maammoanna a makipalpallutak. Limed laeng ti umayko ditoy. Sano ngaruden, Tatang? Panawankan ditoy pallutan, ta adu pay ti aramidek idiay balay. Ay, ay! Dika pumanaw. Awan ti pagluganak nga agawid no panawanak. Agsubliak laengen, Tatang. Panagkunak, mabayagka pay ditoy pallutan. Ay, saan. Urayennakon, Waldo. Ditoytan nga agmalmalem. Ania? Kunak man no itulodmo laeng ni Tatang idiay ili, ngem apay a rabii metten a nagawidkayo? Baket? Ne, langam pay ti nabambannog. Ania kadi aya ti inaramid ni Tatang idiay ili? Ha? Ay, kua, adda la kinasaritana nga am-ammona, baket. Ania? Nakisarita laeng ngem nadanonyo ti rabii? Ay, wen, baket. Makabannog met gayam ti aguray agingga't rabii. Diak pay naituloy ti aramidek a kulongan ti manok. Ay, unayen daytoy a panangsingada kenka, Waldo. Imbag koma met a no sukatanda ti bambannogmo. Baybay-am lattan nga uray dida sukatan ti bannogko. Ti napateg, makatulongak kadakuada. Dandaniakon nalpas ditoy ar-aramidek a kulongan ti manok. Nalpasko koma daytoyen no dinak siningan ni katugangak idi kalman. Nagmalmalemkami ketdin idiay pallutan. Bayaw Waldo! Ay, sika met gayam, Bayaw Jojo! Wen, bayaw! Oh, busy ka met gayam. Ay, wen. Agar-aramidak iti kulongan ti manok. Apay, adda ibagam? Adda koma, bayaw, ngem, ni, busy ka met. Ibagam lattan. Ania ngamin dayta? Saan kadi nga ammom ti agpukis, bayaw? Ay, wen, bayaw. Ammok. Ngem saanak unay nga expert. Apay a nadamagmo? Ipapukisko koma dagiti tallo a putotko, bayaw. Ania? Nagpuskol ngaminen dagiti buokda. Nagngina met ngamin ti bayad ti pukis idiay ili. Isu a sika laengen ti mangpukis kadagiti tallo a putotko, bayaw. Ha? Oh. Mabalin kadi, bayaw? Ita koman, ta adda papananmi nga agaama. Sige. Ituloyko inton madamdama ti ar-aramidek. Mabiit lang ngarud. Innak alaen diay kartib a pagpukpukisko. Nay, apay dayta kartib a pagpukis? Asino ti pukisam, Waldo? Dagiti putot ni Bayaw Jojo. Mapanak idiay balayda ta pukisak dagiti kaanakam. Kasanon diay ar-aramidem a kulongan ti manok? Ituloykonto a inton madamdama. Ay, unayen, dimo met la malmalpasen ti ar-aramidem gapu iti panangsingada kenka. Baybay-am latta kadin. Ti napateg, makatulongak. Ken awan ti maibagbagada kaniak a naikamang, baket. Ay, nagsingpetka a talaga, Waldo. Dayta laeng ti mabalinko a maitulong iti pamiliam. Awan met ti kinabaknangko a maitulongko kadakuada. Isu nga anusakon a no ania ti ipatrabahoda kaniak. Diaske, nabannogakon. Kunak no tallo laeng ti pukisak, ngem piton ti nalpasko a pinukisan. Adda pay lima a nakapila a kakabagian ni baket. Guapo, ah! Ania ngatan ti aramidek? Mabisinakon. Dinak met ikkanen iti meriendak ni Bayaw Jojo. Ay. Nakatugaw met lattan idiay sango ti balayda. Uncle! Siakon ti sumaruno a pukisam! Wen, mabiit laeng! Dika agiinuna, ta pukisanka amin! Ay, Diaske, kabaelak pay ngata a pukisan amin ida. Oh, apay nga itaka laeng a sumangpet? Malemen. Agsapa itay napanka nagpukis. Ne, mulmulagatannak met lattan, Waldo. Apay? Diak kabalanan ti agsao, baket. Ania? Kayatkon ti agidda ditoy sofa. Ay na. Na, nagiddaka met nga agpayson. Ay na. Ay na, langam pay ti nabambannog. Tallo laeng met nga ubbing ti pinukisam. Ania tallo? Maysa dosena ti pinukisak nga ubbing. Ania? Kakabagiam amin ida. Ay, ket inka pay ngarud mangan a. Nakalutoakon. Mabisinanka no saanka a mangan. Na, ay, naguroken ti asawak. Kaasi met a mabambannog. Tatang, dikay met unay umabuso a. Mabambannog met ni Waldo a lakayko. Kasta unay a bannogna idi kalman. Saan met unay, Remy. Ay na, Tatang, ammok ti ugali ti asawak. Isu a nakunak a dikay umabuso iti kinasingpetna. Ha? Daytoy ti tandaananyo a pagsasao a kunana. Dika unay umabuso no dimo kayat ti mairubo. Ania? Nasingpet nga agpayso ti asawak, Tatang. Ngem no isu ti makapungtot, ha, diakto malapdan. Oho, adu la amin dayta nga ibagbagam, Remy. Diakto pay nakita nagreklamo ni Waldo. Malutokan, baket? Dandanin, lakay. Mabiiten daytoy a maluto. Sayaat ngarud ta mabisinakon. 5 pay siguro a minutos, naluton. Remy, Waldo! Ay, simrekak lattan ditoy balayyo. Gapu ta nakalukat met ti ridaw. Wen, Nanang, ayos laeng. Adda kadi ibagayo? Ay, agpatulongak koma ken ni Waldo. Mapannak koma bagkaten diay linabaak idiay karayan. Ah? Naglabakayo idiay karayan, Nanang? Wen, Waldo. Ay, nagadu ngamin diay linabaak. Isu a diak met maimet amin. Awan met ngarud ni tatangyo ken dagiti kakabsatyo. Adda siguro napananda. Sige, Nanang. Mangaldawak la biit. Ay, madamdamakanton a mangaldaw. Ay, bagkatem la biit diay linabaak a yawid idiay balaymi. Ay, saanka met ket nga agbayag. Sige ngarud, Nanang. Apag-isu a malutluto diay sidaenmi. Ala, mapanka lattan, ta urayenka a mangan, lakay. Sige, baket. Ala, mapantay ngaruden, Nanang. Kunak man no nalpaskayon a naglaba. Ay, tallo pay met a batia ti gawgawgawanyo a lupot, Nanang. Ay, wen ngarud, barok. Ay, nalipatak nga adda pay gayam gawgawak. Ay, tulongannak man ketdi tapno malpasen. Ania? Saan a bale, ta lupotmi met laeng ken ni tatangyo dagita. Rugiantan ti agigawgaw ditoy karayan, Waldo. Sige, Nanang. Kunak no umayko la imeten dagiti linabaanyo. Gapu ta isu met ti imbagayo itay. Gayam, adda pay tallo a batia a saan a nagawgawan. Ay, pasensiakan, Waldo, a. Tulongannakon tapno darasta a malpas. Adda ita, Nanang. Naibunagko aminen dagiti linabaanyo ditoy balayyo. Ay, agyamanak, barok. Ay, agawidak ngaruden, Nanang. Amangan no ur-urayennakon ni Remy. Ay, mabiit laeng, barok. Apay, Nanang? Ay, kaduaennak pay man nga agibalaybay. Ania? Nagadu dagitoy nga ibalaybay, Nanang. Agtayeken ti panagkitak gapu iti nakaro a bisin. Mabiit laeng daytoy nga ibalaybay, barok. Ay, Manong Waldo, nasayaat ta addaka gayam ditoy. Ay, apay kadi, Ipag? Imanehom koma diay kotsek. Adda biit mapanko gatangen idiay ili. Ania? Ay, siak pay ti unaem a tulongan, Waldo. Agibalaybayta pay. Por Dios. Waldo! Mapanak koma idiay balayyo. Ngem addaka met gayam ditoy paraangan. Imanehom diay tricycle mi, ta mapanta manen idiay ili. Agigiddankayo metten a mangibaon kaniak. Diak pay nangan ket maulawakon iti bisin. Dika madanagan, bayaw. Pakanenkanton idiay mall a papananta. Ay, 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 ay. Siak ti umuna nga itulod ni Waldo, baby. Napateg diay papanak. Ay, aguraykayo man. Siak pay ti tulongan ni Waldo nga agibalaybay iti lupot. Ania met ni Nanang? Ha? Apay a nagpukkawka metten, Waldo? Buisit! Naglaingkayo nga agibaon! Diyo pay panunoten no nanganakon wenno saan. Ay! Ay! Imbundarismo metten dagiti kalablaba a lupot, Waldo! Kurang pay dayta! Ay. Tarak amin dagiti. Ay! Ay! Sus! Ay! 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 Nagpukaw ni Waldo, isu nga immasidegak. Ay! Adawam ti asawam! Remy! Wen ngarud! Daytoyen diay ibagbagak a pagsasao, Tatang. Dika unay umabuso no dimo kayat ti mairubo. Nakarokayon! Aglablabeskayon! Aramidendak metten a bag-an! Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika unay umabuso no dimo kayat ti mairubo." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Isagani Yalong Bullieser, ken iti met direksion ni Teresa Calay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.